Eh, ano pa? Po. Very good. Zipper. Ano pa? Yarn. Ano pa? Base. Good. Ano pa? Umbrella. Good. Ano pa? Watch. Galing. Watch. Ano pa? Shoes. Ano pa? Orange. Ano pa? May Jollibee ka kay mami. Rice. Galing. Ano pa? Galing. Very good talaga. Ano pa? Ulit na yan eh. Yung iba naman. Yung iba. Opo. Ay, naulit mo na yan. Iba naman. What? Yung sa taas. Pang Ay, sorry, bebe. Sorry. Dali. Para abot mo. Urong doon. O, yung basa. Basa. Iba. Ball. Quiet. Umbrella. Milk. Milk. O, ano pa? Cat. Cat. O, ano pa? Hand. Ang galing ko, baby, oh. Dog. Ang galing. O, ano pa? Fish. Fish. Galing. O, ano pa? Tea. Ano pa? Quiet. Quiet na po yan. Iba naman. Umbrella. Ito, ano to? Noodles. Noodles. Ano pa? Ito, ano to? Cham. Ang galing! Ano pa? Ito, ano to? Leaf. Ano pa? Ito. Ito, ano to? Egg. Beef. Grapes. Very good. Ulit tayo sa umpisa. Ito, ano to? Ano yan? Ito? Ball. Cat. Dog. Very good. Ito. Egg. Ito. Fish. Ito. Hawak ka. Sorry. Okay, ano yan? Ay, magpahawak. Beef. Grapes. Bulol ay. Oh, ito. Grapes. Grapes. Beef. Bulol. Ito, sige. Ito na lang. Hand. Oh, ito. Sorry. Hindi mo alam? Ano yan? What? Ay, alam pala. Ito. Sorry. Ay, sorry pala. O, sige na, hindi ko nahawakan.
Ikaw na lang. Ito. Ito. Ano yan? Ito. Daddy. Kay daddy? Ano yan? Kay Daddy. Kiss. Kiss. Ano to? Tuntun. Tuntun. Ito na to. Kiss. Ayun. Ito. Lips. Lift. Ito. Sorry. Ay, sorry. O, sige na, ikaw na. Hindi na ako hawak ulit. Lips. Me. Quiet. Dito muna. Noodles. Noodles. Ito. Gingo. Hindi yan mango na yan. O. Shoe. Ito. Ano to? Ano to? O. Orange. Orange. Ano to? Orange. O, ito. Fish. Ayun. Ito. Quiet. Ayun. Ito. Rice. Rice. Ito. Cheese. Ito. Pea. Ayun. Ito. Umbrella. Ito. Watch. Ito. Ano to? Base. Ayun. Ito. Sapipon. Very good. Ito. Base. Yung sa baba, ano yan? Yon. Yun. Ito. Picker. Zipper. Zipper. Galing! Yay! Very good, baby. Congratulations. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye.